Malolo apa au o serafi Maapupula ua fe pulafi Le alanga o le manu malo ua iolunga Le nua nua o le fe angainga No foa afi o le si itianga Le leo o ngangana ese ese Wafa alongo ina Ua pepese Mamalu, mamalu, mamalu Oye ola Mamalu, mamalu, mamalu Oye ola Wa o whalongoi le alanga mai le langi Wa se talilio mai ta fe e tele O le alanga o viinga mai lo no foali O le tangi o le whaaeangina Mai tangata o le lalo langi uma Ua vai viinga ma whaai Ya, bielen tuale nei fiafi matungo fi Taton fole ne flafi ali amatarina le tanto o kalame yo to on fole ne yo pastala kila fale yo and in feli po boda o te fanjalo fon fa felo ya tuile sofa man malo yo suke vision ton foi ol sofa le on foi yo ne tanto te mo fo ile ne felo inga matungo fi ile ne flafi Taton fo ima fato tuo le tuo Tau whai mo mai tātou le nea whiawhile manuia Mai masio le whiawhia mai le li Tonu whai sana Au iei tātou le asawa tōna I le whamoe moa le whanau Na sa tino I le whanau Tonu ia sa tau whai manuia mai tātou wha manuia ina Me tu sai pokalame masio le Fuanga me uman fatino ina tātou whanau Ia fo i lava le vi inga I le atua Nia whiawhi Ia o te whatalo whantua ia Tau umalawa pa ia malmalu se tātou atinu A inga mau o Whai ona whafonga fo ima
sisila mo tātou pokalame le ne fiafi. I would like to say welcome to every one of you who are watching, tuning in. I want to say thank you, and I want to say welcome to every one of you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amate tātou ne fiafi, tamale ne fiafi, sao ne fo ilo matali ya mole mātou pokalame le ne fiafi. Wala watu mfatangishia le mana logo nganga pa ia. Tonu lava malfatu tu le lama se me mafia pe au no oi. Mana o se au na fatu wa ai le nga foi. Au e lava le tu fa pe na na mafia I mancha uma me uma. Wala wina logo nganga pa ia wina mai fio mai le ne fiafi ma futa mai fa pe na le tu na ia lo fa unga le amateina se o lava fa wina le ne pokalande. Talo fo ile antu ile ne fiafi na tiel fanta wa ya liali le mamalu male sisi esho la fio o fo ile fanta ngaina se upo le ntuso na utautalai tau lava la fio fetalai le ne fiafi fa manuia o ile ntu ile ntu uma lava mfayo na fa fonga mai mo fo ile ntu fa fonga il pokalame le ne fiafi ile swafa o isu talo pa yantu wa au me fa manuia te tasi ante ile ntu Wai fo ile ne fiafi yese mana onga fa to te talo ya le so fo isu ya pa yantu wa au ma e fa fe no I mana onga te to sile ne fiafi fa le nga ina fo iso singa luenga fa sala vi el fili lo mana isu tanto mo oila mataina pokala me se yo la val fa wina le ne fiafi fa tele isu amen amen hallelujah ya vi ele to ne fiafi Tono ne fiafi ya ole wa sauni fo il tanto pokalame le ne fiafi ole nganga fa mawalalo o te talo to ole ne fiafi ya wo ma se fo yo ainga ine fa pena na share tu tanto pokalame ya afa pe fo inte fi fa so ma ole upolentu ya fa pena fo yo na comment ya like love ma share tu tanto pokalame le ne fiafi na ia fa manuia ina fo se lonto le ne fiafi le ngata ya oile fa funga ya share tu manuia le tua ina ia tanto tau fai mau uma manuia le tua ole fa so ina le ne fiafi ele fo se me o tala no le ne fiafi a me so tanto pokalame e fai ai so umanato mo so ngona po se me o lo ilo loto la yo le upo le tua pe ona ile tanto pokalame di infallible word of God ya ole upu ale le tuo moni e fa maon le lava se si anto tuo le se tanga te se la pasene se vangana lava le tuo malana upu e fa maon lava le se me fa le ton wai amen so le upu foi na le tuo yo le ola tanto fa so ile ne fiafi praise the Lord ava peo ye foi se tu spo ia mana ye fa pena na so e maawina ia fa amaundi ia ile upole tua le fa pena tanto tala no ile ne fiafi ole mata upule ne fiafi e mo mai le tusi na e fesolo na mata upu faalo na foi upu valu e fesolo na mata upu faalo na foi upu valu yo le a mo se fa manosi ia po se fa so fo I mo tanto ile ne fiafi ela ile upole tua fa pelon vai tawina me fece falan vai provalo fo mai ole mele o fetalai mai ai o ia na fioa e o ia I lunga mana tai fa tanga taua ile tafianga mai ona fo ina fo I me alofa I tangata ole fai unga la vol fai upo fo mai wa ia fo ina fo I ya me alofa I tangata amen ya te tono na wa e fa fonga mai sisi le tanto pokalame pe wo umona ona fa so to fo ile upole tua ne fiafi ya fa pena fo yona fa wo winda lava man wia yo le tua ne fiafi o te fia tala no ya to ma fa so to le upole tua e tu sai me alofa ia e tala no ile upole tua ya o fa me alofa mai ile tua ya te tanto amen fa mai o ia fo ina fo I me alofa I tangata
Wai fo ina me alofa I tangata. Ne whewhi leo lau whaasio atu mo o tala no atu. I me alofa, the 8, o pe valu me alofa, 8 gift of God. Valu me alofa yo lau tala no ile ne whewhi ia po gift. Me alofa ia japina ina masaunia ile atua mo oi ma amen. Le tala no le upule tantu whaita wina le upule le atua I whesholam ta apu e whawhai po e valu fumai fo ina ile atua I tangata me alofa. Ia lea lau lau whaasoa ile ne whiawhi tusai ma le upo le atua I mea alofa ia ua whai mea alofa I le atua po leo fua ia le atua ia mo I tātou ai mase so se tangata whaatua tua ma so se tangata ke wisanu se tangata talitonu I le atua e iei mea alofa ua whai mea alofa I po ua fua ia le atua mo I tātou amen ole lea la la matali tātou mtaapu ne whiawhi ole mea alofa mua la vale atua o te fia tala noa ile ne whiawhi ma o whaasio atua I na whai mea alofa ile atua I ate oi ma o Yesu ke viso amen ole mea alofa mua te fia whaasio ai o Yesu ke viso ole mea alofa lea na whai mea alofa ile atua mo oi ma amen Jesus Christ praise the Lord ile tusi na masande ya tātou Yohana lon ta apu tolu lon fa ipo sifuru male ono fa mai ko fa pia lava ona lofa mai ole tua ile la lolangi na ia awina mai ai lona alpele to tasi mai na ia le fano se tasi fa tua ia teia ia mau ia le ole fa ba amen mai ole lofa ole tua na ia awina mai ai lona alpele to tasi praise the Lord na awina mai pe na foa I mai ele atua le mea lo fasili le ana taua amene mo I tātou po le lalo langi mai o lona lo pelo Yesu ke wiso o Yesu ke wiso o le mea lofa le atua mo tātou amen pa mai o lona lofa na layo na ia awina mai ia Yesu ke wiso talitono tātou po kalame wa umatu ia teile lava na ufasho ai mo tala noa tuai Imanuia wa tātou maua ai maisi fo ilva yaso taluai ili whetalainga Yesu I mea wa umane ia whatau wina ma wa fua I mai leo manuia tātou we ala I lunga li sātou lona maliu I lunga li sātou nea whiawhi le fo tātou whasoa I mea lofa le tua ia ua wha mea lofa I nai tātou po ua ia fua I mai ante tātou masani fo tātou a saune e whaise mea lofa I se tangata ele mfai ona e fai me alofa stangata te le fia ya po stangata lai te ita ya amen fato ai fai ya se me alofa mana ya matango fi e se tangata lai pele lo loto po stangata ta ua ya te oi ai fai fo ila se me alofa te sa ili se me matango fi ya se me te ilo mali ya ile loto tangata po sa uo tangata pele ya te oe ia polo tamafo I molo tina ia polo whanau fo ai whaiala se mea lofo te whaia se mea te iloe e matua I mali ai le loto o la tali I po le awhine ia po se uofo I se tangata o la matua I pele ya te oe e te tapena ina la se mea matango fia amen te mana ai whailoa ya te oe balu mea lofo ta ua le atua mo tātou leo te fia tala noa I le ne whiawhi mo mua la lea o Yesu ke biso Yesu amen so lo to ina ua pe ana angasala tātou le lalo langi na ua angasala leo ua tangata ua umai le angasala amen ua whano umai tātou ua oti le lalo langi umai hallelujah a o le tangata o le pale ali o ngā luenga ale atua na whaia le atua I lona manta I saua maisi o le whaatusa pa I o le atua na ia whaia I tangata o tumutumunga leo ngā luenga peita iani ina ua angasala le tangata ia ua te a fo I ma le atua a o le tangata o le mana mea o le tangata I pele I le loto o le atua le ala leana na sa ili ai le atua ma toe tapena ina I le atua se awala e mawhai ai ona toe alofa mai le tangata e mawhai ona alofa mai ma toe la vea I le tangata amen lala leana sa ili ai le atua ia mai a whai mea alofa I ante I tātou e ala ia Yesu ke biso amen
na ia awina mai ai Yesu ke viso se me alofa sili lea mo oe ma. Amen. Mai ole me alofa le mo tanta water ole me alofa fa mai le ngata ole me alofa mai le langi ole me alofa fo ile fa mai le ma fa matala ina mai le ma fa yo na fa matala ina tanta le me alofa le ale atu mo tanta o Yesu ke viso. Amen. Mai ole na alofa ya te tanta le la langi na wo pa o ma sala la langi ole alofa le atu fa mai na ya wina mai ai Yesu ke viso mama leo ilungo le santa uro ina ia mafai ona faaola ina famai so se tangata fa tua matali tonu matalia le me alofa le ale tua mai ona mo le ia te ia mo ia le ola. Amen. Fa va o Yesu ke viso mai el tu sina le yone faolo na mata al fai posifu amana ia ile time na Felo ia Yesu ke viso ma le fine sama ria fo ile lumo le kai. Amen. Lem tau po fa el tusi la ye yoane fa ngali yoane tau po fa. Mana ia iole ile fe temina felo ia Yesu ma le fine le sama ria. Ma fsili Yesu fie tau ma fa Yesu fie ino. Ma fsili ile fine le se va ye ino. Amen. Afamai al fine Samaria, afamai fine Samaria. Naite lo ole yuta ia wa ole Samaria. Na foi te lo tu la fono le fiavia ia me yuta ia me Samaria. Amen. Famai tala Yesu ile fine le mate fai pesful. Yoane lo mata po e falon fai pesful. Famai le tala Yesu ile fine le Samaria. Famai se mai mau pe ana e loa le mea lofa le tua. Amen. Mai mau pe ana e loa le mea lofa fo i fua le tua. Fantasi mal jangata le fa yantu yantu. Amen. E mai e ino, mai le vai se ino. Hallelujah. Mana ia yo tala Yesu. Mai Yesu fine mai mau pe ana e loa le gift ale tua. Lena a wina mai ile lanolangi, na wina mai mo oe ma se manua mai ana e loa me alofa le antua me fo e fu ina mai le antua po le me alofa le antua mo oe ma fantasi mal tangata le tala no tu le fa ya tu mo ye se manua te ole mai se manua te fasili mai antia o ma e ole mai antia ona o fu e antu le antu ole le vaiola. Amen. O Yesu ke viso ole me alofa le antua mo i tanto. Amen. O le mea lofa le antua mo oe ma awale upumoni lava ana le fio mai Yesu ke viso ana le fai mea lofa le antua ya te tanto e ala ya Yesu ke viso. Amen. O le upumoni e le lopo fio o ya tanto o te mine. Amen. O le upumoni e le aise o tanto pe ona utala no antu meio o manfaatau no wina no yaso talu ai mo yaso antu mantu. Amen. Se manua ele ai lava ma se meu fatau ngwina mo tanto. Ai fatai le tua o lea ua mautinoa o lana me alofa lea ta ua lea mo le lano langi o lona alo pele to tasi o Yesu ke viso. Amen. Pe ono fa atu ai fai me alofa se tangate te sa ili se me alofa e fa pe na ona tau o le loto tangata. E fa pe na ona fia ai mamalia ile loto tangata o leo le ai fai me alofa ia. Amen. E fa pe na o man me fa ia le tua. Na sa ili le tua se avano. Na sa ili le tua se me alofa sili ona matango fie. Sili ona angata. Sili ona taua. E fai me alofa ilana tangata na fai. Amen. Pe ona tala no le fai lima. Amen. Na iloa Ioane, nan tapo lima, fa mai na sa ili le langi, sa ili la langi, sa ili la roifo la langi, fa mai ele iai ma se sina mo. Amen. Praise the Lord. Peita iane, a le wa mo Yesu ke viso, fa mai le wa mauti noa, le na titala ina, o le mea lo fasili o na taua, mo i tanto o Yesu ke viso. Ele si mea lo fasili atu. Ele se me alo fai ta uatu na ilo le me alo fasili le ale tua
mo oema le tangata le tua o Yesu Kiriso. Amen. He is the heavenly and the unspeakable gift of God. Praise the Lord. O yo le mea lofa le tua na mai le langi. O mai yo le mea lofa fo ye le mafa matalaina. E le mafa ye tanto upo na fa matalaina. E le mafa ye tanto fa matalanga. O na fa matalaina le mea lofa lea. Ua fai mea lofa ye le tua mo tanto. E ala ilona lo pelo Yesu Kiriso. Amen. E uma upu fa mai e uma fa matalanga e one le ngana ya. E fa matala inai le mea lofa ta ua le na fai mea lofa Yesu mo tanto. Amen. Praise the Lord. Fai mea lofa ile tua mo tanto. Lana fa now. Hallelujah. Praise the Lord. Ele tusi le gornito lo na mata upu e luo. Gornito luo gornito lo mata upu iva. Aulon fai upu la spun malilima fa maya. Mai fa tai ile tua. Ilana mea fua ifua. Ele fa amatala talaina. Amen. Mai ia fa tai ile tua fa mai ia tanto fa tai ile tua. Ona olana mea alofa mo tanto fa mai ele ma fa amatala talaina. Amen. Thanks be to God for his unspeakable gift. Amen. Mai ole mea alofa le tua Yesu Kiriso. He is an unspeakable gift of God. Yesu Kiriso. Lenta loro ile apostolo Paulo. Le kale si Korinto fa mai. Mai te tau ona whawetaia ile antua. Te tau on tātou whawetaia ile antua. Ona olana mea lofa mo tātou whamai ele mawhai ona whaamatalaina. Amen. Pe ona whai atu le mea lofa le ala antua. E uma tātou upu e uma tātou whaamatalanga. E onge le ngangana. E whaamatalaina le alofa le mea lofa le ala antua. Ele mawhai. Aisha. Awa tātou wava ai le mea na whaia po le mea lofa le na awina mai le antua mo tātou. Amen. Na sau ele ngata na sau aina na whape nao na whaamanu aina ma whaamamumo aina na o le sātauro fa mai na tau tau matangai le sātauro ono lona alofa i ati oe maa. Tapena ina whautanga ma saulia i tātou. Tapena ina i tātou mo le langa. Amen. So ele fai ngo fiela. Fa mai o le mea lofa le antua mo tātou. Mai ele ma fai o na whaamatala ina ni upu. Ele ma fai o na whaamatala ina ni tātou tala. Aisha, le alofa le ai maisha o le mea lofa sili o na tāua. Na au mai ele atua mo oe ma. Amen. Yesu Kiriso. O le mea lofa tāua. O le mea lofa sili mo oe ma. Praise the Lord. E tusi na e perolo na mata upue. E ono lo na fai upue fa. E pero ono lo na fai upue fa. Fa mai, awa ele mawhaia. Ia te ila tauwe na mwai fa amala malama ina. Na lato tofo fo ile mea fo ifua mai ile langi. Ma ua fa tofu shia ile anganga pa ia. Amen. Mai awa ele i mawhaia. Ia te ila tau we na muai whaamala malama ina. Na lato tofo fo ile mea fo ifua mai le langi. Ma ua tofu shia ile anganga pa ia o le atua. Tau te lo tau le wingon tala ni. Whamaya, ele i mawhaia e ila tau na muai whaamala malama ina ile upo le atua. Amen. Ona lato tofu mga lako kofo ile mea lofa fo ifua le atua. Amen. Ele i mawhaia ila antau na whaamala malama ina mua. Ai maise maia ile amatanga. Amen. I perfecta ma ila antau sa iai mua. Na whaamala malama ina. Na walo ia matala noa. Yesu Kiriso lantau tele i vamo ai lantau tele i tofu iai. Amen. Ile mea lofa le whamaia. A ua mawhai le wo o mai le taimine i tātou. Amen. O le anganga pa i o le tua lewa mawhai ei. O na tātou malama ma tātou iloa,
le mea lofa le ta ua le tua mo tātou o Yesu ke viso. Amen. Sa le mawhai I lātou wana mua. O na lātou malamalama mataliaina. E o tangata sa iai le taimi na fio mo iai Yesu ke viso. Na lātou wa ai tino iai. Na lātou whaalongo. Amen. Ai lātou tele italiaina le mea lofa le tua. Lātou tele I mataliaina Yesu ke viso o se mea lofa mai le tua. Na awina mai le tua. E whai ma whaola mo le lalolanga. Na awina mai le tua. Na te tapena ina le whaola tanga mo tātou. Mai le talia I lātou le mea lofa le tua. Amen. Ai whaktai a te tātou. O no lewa ma whai o na tātou whamaya. E kusa pia tātou le vava ai. Amen. Na o na tātou whai tau ma tātou whalongolongo. Le tupu ailo tātou whātua tua ma tātou teletonu. E ui tātou telewa ai tino ia Yesu ke viso. Aua tātou teletonu ma le whātua tua e tuso le upo le tua. O Yesu ke viso. O le mea lofa a le atua mo le lalolangi. Amen. E ala le ilo teletonu. E ala ilo whātua tua. Ia Yesu ke viso a meise o lana upu. Amen. Awa e tupu le whātua tua. I le tau longolongo, o le tau longolongo foi, o le upu lea lea tua. Amen. Le foi le whamai o whātua tua o le tātua. Tātua whālangolango le mea o tātua whaamoi moi. O le tātua mautinoa le o mea lo vai. Tātua tele I vai. Amen. Tātua tele I matamata. I le a Yesu ke viso I le tino. Amen. A o le upu lea tua, le o whai loa ia te tātua. O Yesu ke viso. O le mea lofa le atua mo oe ma. Amen. O mai ia Paulo I le kale se Korinito. O mai ia whawhetaia le atua. Ona o le mea lofa whamai e le mawhai o na whaamatalaina. Amen. E le mawhai o na tātou wau talatalaina. E onge le ngangana ma uma o tātou langona ma o tātou manatu. Tātou te whaamatalaina. Le mea lofa le ale atua mo tātou. E le mawhai. Amen. Aisha, a wafoi. Na fio mai o io. Le mea lofa ta ua Yesu. Na fio mai. Amen. Na o I le oti. O le oti fo io le tātou. Ina ia. Ta pena ina. Le whaola tanga ma mea le lei uma mo tātou. Praise the Lord. Pa mai ua ia fua I fo I mea lofa I tangata. O a mea lofa, mo mua o Yesu ke viso. Amen. Te mana e whailua ia te oile nea whiawhi. O le mea lofa mo mua lea lea te umal tāua. Mo oe, maau, le tangata ngasala e maisi o le lalolangi. O Yesu ke viso. Na maliu I sa tau, ta penaina I tātou mo le langi. Amen. O le mea lofa lo na lua. Te fia tala noa I le nea whiawhi. A le atua mo e mao. O le anganga pa ia. Amen. O le Holy Spirit. Praise the Lord. O le mea lofa. Lo na lua nau te fia tala noa I le nea whiawhi. Na whai mea lofa I le atua mo oe ma. Amen. E le si mea lofa si le atu. Ta ua pe o nei mea lofa. Na fua ina I le atua mo I tātou. O lona nganga pa ia. Amen. O le nganga pa ia leo le atua. Le ema whai e ona tātou whai a so se mea. Le nganga pa ia leo le atua le ema whai ona maua tātou le mawhana whana. Whamai o lona nganga wha mawhana whana. O lona nganga le musi wina I tātou. O le nganga leo le atua le taita ina I tātou I mea le lei e aona tātou whai. O le nganga whai pa ia le atua. Le ala ona tutupu wavenga. Le mawhai ona tātou whaamano no. Le mawhai e ona tātou whai a so se mea. Whesosoani a te oe ma o le taimi tātou te vai vai e. O le taimi tātou te mawhati ai. O lona nganga pa ia. Na fua ina mai e whai lea ma whesosoani a te oe ma. Mai o le mea lofa le atua mo tātou. Amen. Pa mai Yesu ke viso ai le fiu Yesu I le langi. Fast follow I aso talon te tu Yesu ke viso. Le fio le langi famaina na fitalai Yesu lem ta po mo mua. Ngaluema.
Tala Yesu ke viso le ngate le au so. Au ila tau malava saya. Ina wasauni Yesu le afio antu le langi la wina o ia le langi. Famai tala Yesu awone ia. Awone itu ua Yerusalem. Amen. Na faile au so o fantasi matangata saya. Ol fai tau ngau fai famai pea male lima se lau mon tupu tangata. Lea sa whaalongo longo na iai le taimi mo sauni e Yesu e au wina atu i le langi. Nele mo mole konitolo mta abu suma lima fai upoe onu. Famai na fai na fetala Yesu ya te ilato. Awane i tu ua Yerusalema. Mai oi fatali le afiafia upito luma. Excuse me. Fatali ai le mea na fola ina. The promise of the Father. Fatali ai le mea lo fale atua. Mai awane i ai sisial. A ol fetalanga Yesu ke viso. Por Great Commission. Polo inga silsilia Yesu ke viso mo leo so o ai mai so itato umalama. Mai ia fai Yerusalem. Famai ia oi tala ile tala lele. Fainu uma meso. Baptiso il suo tamale allo malanganga pa ia. Amen. Mantai lo se malval fo sui valo fu. Mai awone ia sisial. Awone ia sisi fai se ngalwena. Awone ia sisi fa malo lo se mai. Awone ia sisi tala inal tala lele. E ui o le polo inga sisili mo tatou. Mo so se tangata so fua. O le tala lele. Ai famai Yesu ke viso ai le ia fio. Awone ia sisi al. Ai faatali. Amen. Faatali ile afafia upito luma. Faatali Yerusalema. Se ia awina maile mea lofa le atua. Mo itatau. Mo le lalolami. Ona fatau a o le tala. Amen. E vai fai pue valu mta pumba mo mua. Ale ngaluenga lo mta mo mua fai pue valu famia. Mai e mawai o tau le mana. Mai ai mawai o tau le mana. Pe a fai e a fio mai le mea lofa le ale atua. Pe a fai e a fio mai le nganga pa ia. I lunga ia te o tau. Amen. E le ma fai. Mea lan famai Yesu awa. E ui pe ano fento e ui al polo inga sisili. O le fina ngalo sili le o le antua mo se stangata. O le tala i o le tala le le. Amen. Fai no uma maso. Tala i le fina ngalo le antua. Ai famai Yesu ai le io. Amen. Ai le io antu e tala i. Ai le io antu e wha malo lo ni mai. Ai le i fai alawa se simea. Famai fatali tali. Le mea na fola ina. The promise of the Father. Amen. Mai a fio mai le mea na fola ina. A fio mai le mea lofa le ale atua. O na maua le o taule le mana. Praise the Lord. A vai le tau o le mea lofa le ale atua le anganga pa ia. Amen. Mai se ilonga e a fio mai le mea na fola ina. Se ilonga e a wina mai le anganga pa ia o le atua. Fato a mawhai o no tau o aisha. Ele mawhai o na o e tala i tala lei. Ele mawhai o na whai se ngaluenga. Ele mawhai o na wha malolo na whai ni wawenga aisha. A wailo i eia te o tau le paua po le mana. Amen. Praise the Lord. Le mea lofa le atua o le anganga pa ia. Whamai ai mawai o tau le mana. Mai a fio mai le anganga pa ia o le atua. A wina mai le mea lofa lea. And you will receive the power. E fai ai o tauma ma moli mau. Fa mai fatau a tau o atu wai. E fai o kou ma moli mau i a tau. Ta lai le tala le lei. Amene. I o tai ai o Salema. Amene Samaria. Fa mai e o lava e turu ingo le lalolanga. Praise the Lord. A vaila mena fa amaoni ai. Ina ua fio mai le nganga pa ia. O I fa mai wa. Mai na matua e matautia. Mai e peo se matangi wangi tele. Le taimi na fio mai ai le mea lofa le ale antu. Amen. E fia tangata ia na fai Yesu e o lima se lau montuku. Amen. Fia tangata ia na o ilunga le afiafia mawhantali tali se lau lua sifulu tangata. Amen. Lona winga. Ava pe lima se lau tangata ia le na fai Yesu. O le fisili o fena i ele tau se lau balu sifulu tangata. Amen. Na o se lau lua sifulu
ila tau lea na whaatali tali I le mea alofa lea lea tua. Amen. The promise of the Father, the Holy Spirit. Mai na la tau whaatali tali ma le loto e tasi, ma le manatu e tasi, ma le te talo. Amen. Ona whaapu se ilea whamaya e peo se matangi tele wa fio mai wa awina mai le mea alofa lea tua. Lea nganga pa ia. Amen. Mai na baptiso ina I tangata I lea nganga pa ia. Ila tau umana iai na papa te soina ila tau ila nganga pa iyo le tua na fua yo na tau te tala I ngangana isesi. Amen. Na fua yo na tau te tala I ngangana isesi o le whailonga mua le o le baptisonga le nganga pa iya. Amen. Le wa fio mai le nganga pa iyo le tua le wa awina mai le nganga wa awina mai le mea nofa le tua. Amen. Mai wa papa te soina ila tau na fua I ona tūlai ia Peteru ma fola le upo le atu. Mai le fia tau sanga le na mulimuli I Peteru ia Yesu. Mai le fia taimi na mulimuli ia lauso. Amen. Ele iai se sio lantou na whaamalo lo se ma. Ele iai se sio lantou na whaia se vabeno. Ele iai foi se sio lantou na launga ina le upung folfola ina le upo le atu. Aisha, pa mai Yesu whaatali. Amen. Hallelujah. Ai ina ua filfilia Yesu ke wisa Peteru. Amen. Kwa mai altala Yesu te whaia oema ma whai whaiva I tangata. Amen. Mai a mata nei ona e maua tangata. Praise the Lord. Te loa ina wala unga Peteru le ua fio mai le mea lofa. Le mea lofa lea le tua po le nganga pa ia. Fa mai nei lunga o Peteru. Na fua fa mai na mata I ona la unga. Mai watu lai Peteru. Mala unga le upo le tu. Amen. Tala tus pa yin famia. Fia tangata ni whaola ina. Maya, taulu se, taulu wa fi tangata. Amen. Le ulu wa taimi na tautala ipe na la unga ipe teru ina ua ia talia ina le mea lofa le tu. Praise the Lord. Le anganga pa ia. Mai na amata tuwa ina na la unga le usoo. Fola tala le lei. Whaamalo loi mai. Amen. Whaiva venga. Ona ole mea lofa leo le anganga pa ia. Amen. Atala non ta apula anganga pa ia. E mantua te lela. Amen. E le ma whai ona ole mantua te lela volantau. Au te mana e whailo le nea whiawhi. Ole mea lofa le tua mo I tātou. Hallelujah. Ele mta apua lua ngalon whai po tōsu ma tōru. Tōsu walu ma tōsu ma leibu. Ina ua tau tala ia le au apostolo. Peteru Ioane ma le au apostolo. Whaiva venga ma la unga le upu. Amen. Baptiso ina tangata. Mai lau tangata ia na whaalongolongo. Na ofo I lantou. Amen. Na matua ofo tangata nei ina ua whaalongolongo I le la unga Peteru. Ai maisolo na poto malo na tamai. O vava ai fo I tangata na whapenao na fio ai aile anganga pa I o le tumo. Tangata na fio I foile anganga pa ia ma baptiso ina. Na matua I maofa tangata nei. Tangata ia na mata iai ma pe foile le na abu mantua temi na fio maile anganga pa ia. Tau te tala tangata ngana isi. Fa mai tangata ia na mata mai pe ia ua onga ngā tangata. Mai pe ia ua ona ngā tangata I le waina. Praise the Lord. Aile ai. Ona o le mea lofa le ale atua le anganga pa ia na wina mai. Pa mai lato fesili. A mai ai na wa lato mata mawama ai. Mata apue lua. Ngalwenga mata apue lua lon fai pue tolsu male bai. Ina wa lato wava ai le tangata nei male mea lofa nei. Male fatu mwina I lato wele anganga pa ia. Tau tala ngana isi. A maisha la wa apostolo. Tau tala ngia le upo le atua. A maisha wa lato o makua I ofo I tangata nei. O le mele na mana o tangata. Wa mana o fo I tangata ia na vava ai. La tau te mawaina fo I le mea lofa lea le anganga pa I o le tu. La ko ke receiving fo I le anganga pa I o le tu. Amen. Fa mai la tau fesili na fesili ia Peteru. Ma le au apostolo. Fa mai Peteru. O le ale mea mātou te whaia. O le ale mea tau ona mātou whaia ina ia mātou maua I fo'i le mea lofa lea I tangata ia. Amen.
le wa va ai i la tau le wa va ai le ngalua e maisal ma tau tia o le mana o le nganga pa i o le tua fa mai la tau visili a peteu le a se mea ma tau te whaia ma tau te maua i le mea alofa lea amen hallelujah mana ia la tala peteu la tangata ia le na la tau le nafsili a peteu fa mai tala peteu nafsili a la tau le mta upo e luanga male tala peteu o le mea whai mana o mia e o tau a whai kou ke manga ngao i le mea alofa the gift of the Holy Spirit mai o le mea tau ana whai o tau mai e kakao o mo mua salamo amen lua baptisoina o tau i le suafa o Yesu Keriso o na maua le o tau o le mea alofa fo wai fua le tua o le anganga pa ia amen fa mai tala peteu i tangata nei se ivanga na mo salamo o tau ma papatisoina o tau repent and be baptized by the name of Jesus Christ and you will receive the gift of the Holy Spirit amen o le mea alofa le tua o le anganga pa ia praise the Lord leo a wina mai fa mai tala Yesu mai tala Yesu wele ia fio a wone ia se alu fa tali amen fa tali se ia a fio mai se i fo i mai le mea lofa le tua mo e ma lona nganga pa ia ona fatu a o lola ia amen fa mai tala pe te ri tangata ia na va ai mo la tu mananao leo va ai mo la tu mananao ina ia la tu bo o foi ma tu mo ina ia le mele o mo tangata fa mai la me ma tu te foi fa mai pe te papatiso mai kaonga repent me mo mua so te tangata o le mea lofa le tua e mo le tangata e lona repent e lona fa mawalano amen mo mua mai e tau na fa mawalano lua papatisoina i le suafa o Yesu Keriso amen mai ona fatu a moa le o tau le mea fua i fua po o le gift of the Holy Spirit amen ole nganga pa ia o le sile mea lofa le tua mo tātou amen o mea lofa ia le tua e le mo se e mo i tātou pia lo fai atu fai lo atu la matanga e na o le tangata e pele lo loto e na o le tangata e matua i tā hua i atu oi e te fai mea lofa ia amen e na o le tangata e sili o na pele lo loto hallelujah o mea lofa fo ina ia le tua e mo le tangata e pele i le tua e mo le pele ona o le pele o tātou i le tua na la yona ia fai mea lofa ia te tātou amen e ala i lona alo pele o Yesu Keriso lua o lona nganga pa ia amen e nei se mea lofa sili atu nei lo le nganga pa ia o le tua hallelujah so ani ya te tātou te tolu ina i tātou musimusuina oe ma amen so ani fa penao na moli mau ya te oe e moli mau i lau wanganga musimusuina lo tangata mo lo tangata e mea le lei e au na tātou whai amen tātou te ustai fo ima tātou whalo praise the Lord so le mea lofa lo na lua na mo lo sifia ale atua mo tātou o lona anganga pa ia amen aya te oe maule anganga pa ia o ia te oe le mana amen le mfaiona ia te tātou le mana le mfaiona tātou wha malolo le mfaiona e te talo mo te talo i se mai le mfaiona tātou wha saulo to ina se tangata mai ngā luenga e maisio tonga fitel ti apolo le mfai se ivanga na ua ia te oe mau le mea lofa le tua lona nganga pa ia receive the gift of the Holy Spirit amen le mea fua fua le tua mo le mea na fulfulaina o na whanto a maua le i tātou le mana o le mana lea e mawhai e loa i tātou o na tutuli te moni e whapenao na whaamano loi mai whapenao na whaia vāvenga praise the Lord
mo so se mea tātou te mawhaia ona o le mea alofa lea lea tua mo tātou o lona anganga pa ia. Amen. Praise the Lord. Ole si mea alofa te whetala noa ele nea whiawhi po ole mea alofa lan te olu lea o te whetala noa pea ona whetala ile upo lea tu ofa mai ona fua I mai lea e ia tangata teito tasi po tangata po le lalolangi o mea alofa. Amen. Ole si mea alofa o te whetala noa ele nea whiawhi o le whao le tanga. Amen. Salvation. Praise the Lord. Ole si lea mea alofa ta ua whapena ona whai mea alofa ile tua mo I tātou o le whao le tanga po le whao le ina leo I tātou. Amen. O le whao le tanga o le mea alofa leo tua. Praise the Lord. Ele o se mea fu ile le tātou maua fua. Ele o se mea na tātou ele o se mea le lein tātou whaia na maua ai. Po se ngaluenga le leina I whaia mo whaia. Wa leo na whao le ina I tātou. O whapena ona whaola I nai tātou maile a masala. Male loloto male oti. Amen. Peon tātou I loa ina ua masala lo ua tangata. Wa o maile a masala I le lalolangi atoa. Wa o maile oti ante I tātou. Amen. Male aise wa oti tātou uma ona le a masala. Hallelujah. Peita iana le alofa o le antua. Leana sa ili ai le antua. I se avanoa e mawhai ona toi whaola I nai tātou mai le angasala ma le amio leanga. Amen. Mai le oti. Praise the Lord. O leala, wa lai ona whaola ina. Whaola tangala mo tātou. Whaola ina I tātou mai le angasala ma le amio leanga. Amen. Ma le oti. Na whaola ina I tātou o le mea lofa le atua mo oe ma. Amen. O le mea lofa le atua mo oe ma u le tangata. Angasala. Praise the Lord. Ana lea fio mai Yesu mo maliu. Ana lea fio mai o ia matapena ina whao tanga mo tātou. Se manua e lea se o tātou e whai o naona. E oti uma tātou. Amen. Whano uma tātou. Ai whaktai lea tua. Ona o le mea lofa. Praise the Lord. O le whao le ina po le whao le tanga. The gift of salvation. Amen. Ile tusina efesolo na mata upwe. Efesolo na mata upwe lua. Hallelujah. Efesolo na mata upwe lua na fai upwe. Evalu maliva. Awa o le lofa tu noa. Ua whaola inai o tau ile whaatua tua. Ele mai ate o tau fo ilea. A o le mea ua fo ina mai ele atua. Ele ona o ngaluenga ina ne imita mita sentasi. Amen. Pa mai awao le alofa tu noa. Ua whaaola ina I tātou. Mai ele o se mea mai ate oe mau aolea. But the gift of God because of Jesus Christ. Amen. Va mai ele o saulelei ma saulelei va mai o le whaola tanga po le whaola ina o tātou mai le angasala mai le oti mai ele o se mea le leia o e po se mea le leia au ele o se mea na e whaia ma se mea na o whaia ele o ngo se milionga nga e fua ia ele o se mea le leina e whaia e se si. Amene. Wa lai o na whaola ina I tātou va mai a ole mea lofa mai le tua. Praise the Lord. Because of the gift of God. Lewa lai ona whaola ina oe ma. Lewa lai ona tātou wha maua le ola. Mana tua ina uoti tātou ona le angasala. Amene. Ona le ulua I tangata. Mai o tasi leoti. Leoti leo akamu. Amene. Nona winga wa angasala. Tasi le angasala na whaia akamu. Po le oti lea mai le amatanga fa mai ua mo ki o mai lava le lalolangi uma wo o mai ai le angasala I tangata umalava. Amen. Ona ole angasala I tangata totas. Praise the Lord. Woti uma tatu woti umale anganga. Amen. Pe ono tala no ba Yesu te me ana fa tau wina Yesu fa mai Yesu lungal sa tau ua mo tau no wo mai wa umana te tongi Yesu ke biso
leoti wa uman fa. Hallelujah. Ole si me alofa mo tatou ia na fai me alofa ile tua mo tatou ole ola fa va. Amen. The eternal life. Praise the Lord. Me alofa lon fa le tifia tala no ile ne fa. Sa fai me alofa ile tua mo oi ma. Amen. Ole ola fa va. Praise the Lord. Vai man na ia tele. Le tau o ile tua. Le pele o tatou ile tua. Le wala yo na ia fai me alofa ia tatou. Ia Yesu ke viso. Le nganga pa ia o le fa o le tanga. Amen. Fa o le tanga mai ai ana fai ele tua. Praise the Lord. Na maliwa i matai tu so fo man mano. Hallelujah. Ale ngata ilia fa mai o le ola fa va. Tape na ina fo ile ola fa va mo tatou. O le me alofa sili o na tau. Amen. O le ola fa va. O le me alofa le tua ile tangata. E ustai o le tangata e hava ma talia le upole tua. Talia Yesu ke vise fai monali i mona faole. Hallelujah. Mai na te foa iai. E foa iai le tua. Le ola e fa va. Amen. Ele mua foa. O le me alofa na foa iai le tua mo i tātou. Le romolo na mata upo yono. Aulo na fai po luosi maltolo. Famai awa o le oti o le totongi le o le amasala. A o le ola e whaavavau. O le mea fua i fua mai le tua. I lo tātou alii o Yesu ke viso. Ke viso Yesu. Amen. Famai o le oti o le totongi o le amasala. A o le ola e whaavavau. For my ole me alofa is the gift of God. Ia ke oe mau ona o Yesu ke viso. Praise the Lord. Amen. Pe ona utela nor verse utel wai. Ole totongi ole oti. Ole angasala ole oti.